theih dingah thumanna tawh i kalsuan nak leh kigualzo hamtang hi. Tua pen Pasian i kammal Lai Siangtho mahmah zong en leng galsimna khat bek ahi zongin Pasian i thumanna bek tawh na gualzo hi. Tua ciang innkuan sung i nuntakna mahmah, ei mimal nuntakna pen thumanna, Pasian thumanna cih pen tuni a deih ngiat hi hang. Inah 2020 ah i kalsuan nang pen tuna a bul a kipan ta. Pawlkhatte kah lei a kahto, kah lei dan a kahto na kimu le uh cin, kal khat kal nih a suanto ta ahih manin tua pen Pasian thu manga i kalsuan kul hi. Abraham in a ta a piak ding takte thu ngai ve. Thumanna cih pen khat, nambat khatna i ngaih zong a kul ahi ve. Hong kigen thu khat pen i man theih nang i hoih taka ngai ding. Tua ciang tuna 2020 January kha sung om lai maninah a dang a beisate ci kei ni. Tuna bang ngai ding hiam? Pasian aw ngai inah kalsuan nuam i hih manin, Pasian thumang ut i hih manin, aw i ngaih kul, i zak kul, ciantaka i hih cianga kalsuan thei pan ding. Denai sim Thukhente a lian 7na sung i et takte bang kimu hiam cih leh, Gideon kiangah amau khut sungah Midian mite piakna dingin nang tawh amkhawm mite kei a dingin tam lua hi. Kua a ding tam lua ci ei ta? Pasian a ding tam lua. Kei a dingin tam lua hi ci. A do ding pen a kithawi, gal do ding a kithawi ding, a paikhia ding, a semkhia ding pen kuate hiam cih leh Gideon te phuai hi napi in Pasian in dosak nuam ahih manin kei a dingin tam hi ci. No a dingin Gideon aw, na galte na do nading mi no a dingin tam lua ci lo hi. Kei a dingin tam hi ci. Bang a gen nuam hiam cih leh kei in sem ding ka hih manin kei a dingin pen tua mite pen kisam lo a ci lel ahi ve. Pasian pen huh kul lo. Pasian pen kuamah huh a kul lo Pasian hi. Tua ciang na sem ding a cih nak leh, Pasian na khat hong sem ding, na innkuan sungah ding a cih nak leh, amah pen huh kisam lo ngiat. Amah le amah hong sem leh ei mi tamna, ahih kei leh ei bangci i neih i lamte tungah kinga lo, i pilna i siamna tungah kinga lo. Ama hih theihna pen kuamah huh kisam lo a, a sem ding Pasian hi. Tua ciang kei a dingin tam cih nopna pen tua mi a tamte kisam kei veng a ci nuam na hi gige. Tua ciangah khatna i theih ding pen bang hiam cih leh Pasian pen huh kisam lo. Tua ciang a ban a simsuk lai leng bang ci hiam cih leh, tua bangin tam lo leh kei tungah Israel-te kisial in komau hatna hangin ka gualzo hi ci kha ding uh hi ci mawk ahi. Pasian in thei ahi aw i lungsim. Khat veivei mi tam i kisak pian ciang, ahih kei ei thu ngen zo i kisak pian ciang, Lai Siangtho sim zo i kisak pian ciang, Pasian in na sem khol lo zaw mawk ahi ve. Phatna biakpiakna zong khat veivei ei phat worship lam i makaih ding ciang zong kiap tangtang, kiap tangtang, thu zong ngen zo khong i kisak pian khak leh pen tua kikeu ek thei. Ahi hang thu ngen kawmkawmpi man Topa hih zo keng, Topa nong ompih kei leh ka thungetnate muang keng. Kei bang hih sermon ka kiging kawmkawm bang ngaihsun kiam cih leh Topa hih ka sermon note pen muang lo hi. Bangzah tan a detail ka at phial zong muang lo hi, nong ompih kei leh ci ngiat hi. Tua ciangah i kigin ding pen kigin ding hi, ahi hang muan ding hi lo hi. Pasian bek muan ding hi ngiat hi. Amen. I muan ding pen Pasian bek hi. Ahi ciangah hih takah ten bang ci hiam cih leh, Topa in bang ci hiam cih leh, note khat le khat in mi tam mi ai maw in va do le uh cin, ei zong tam lel i ciangah i tamna man, ahih kei kiging i ciangah tua hang hi ci kha ding hi uh teh a ci hi. Tua ciangah Pasian in ah mi tamsa, ei hatna i sakkhak ding i gualzawhna pen Pasian deih lo cih pen i phawk tawntung ding thupi hi. Innkuan sung i lawhcinna, hih ciang i kalsuan theihna pen ei hang i sakkhak loh ding Topa in deih hi. Tua pen kei hang hi kei na cih theih teh gualzawhna ding kal khat a suak hi teh. Kei hang hi kei na cih teh, kei hang ka innkuan sung pen kei hang hi kei na cih theih teh Pasian in na gualzawhna lampi ah hong tonpih ta cih pen i phawk ding thupi hi. Amen.